Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone ni dau vata tiko mai na noda gauna oqo ni Vakekeli. Ena dua tale na macawa kena dau rogoci na veituvatuva eso e vakarautaki mai na veitabana, rawa ni ra mai vakamacalataka tiko na nodra veiqaravi. Ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli ena siga nikua, rau vulagi tiko na vakailesilesi mai na Bureau of Statistics. Vakavinavinaka vei Kemueli Naiqama kei Poasa Naimila. Rau na vakailesilesi rawa ni da na mai rogoca tiko na ituvatuva e vakarautaki tiko mai na nodrau tabana. Sa kidavaki rau mada ga na veiwekani, kidavaki Kemueli, ni bula vinaka. Bula vinaka Diu Alesi. Ka levu na vakavinavinaka na vuku ni veisureti kei na gadrevi me mai vakasavui na itukutuku vakamatanitu ena vuku tiko ni vakavakarau ki na wili lewe ni vanua na vakayacori tiko yani ena mua ni yabaki qo. Vinaka, sa kidavaki vaka kina Poasa Naimila, ni bula vinaka ena noda gauna vakarautaki oqo. Ni bula vinaka Diu Alesi. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo meu vakabula ina noda Viti, vei na veidela ni yava vakaturaga, vei ira na dau vakarorogo mai na siga levu vinaka nikua ena vuku ni tukutuku ni Vakekeli. E vaka keirau na mai tiko kina ena vuku ni neitou tabana kei na vakavakarautaki tiko na wili ni lewe ni vanua levu ena vula ko Seviteba. So koya keirau mai tiko kina ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara. Sa na liu tu mada ga Kemueli ena vuku tiko ga ni veika e vakarautaki tu ena gauna oqo mai na valenivolavola ni Bureau of Statistics me baleta tiko ga na nomuni a sa vakaraitaka tiko na wili lewe ni vanua. Rawa mada ga ni dua na kena itukutuku raraba me ra na vakadeitaki toka kina na wekada ena vuku ni siga, na gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu Diu Alesi. Taumada, na cakacaka keitou qarava tiko qo me vakasokomuni mai na veitukutuku mai na veilewe ni veivanua kece sara era tiko voli e Viti ena gauna ni wiliwili, ka vakabau kina na veimatavuvale. E rua tiko na iwase levu yadua, na wiliwili lewe ni vanua kei na wiliwili ni vuvale. Vakacaca keitou raica tiko ni mai na fika sa vakasokomuni rawa ni gauna oqo rau totoka ni viavia 866,000 na lewe ni vanua e Viti. Ka na kovuta tiko vakacaca e 173 na wiliwili ni lewe ni vuvale. Sa qai sagai me vidavidai na veivanua ena veiwasewase e va ena noda vanua, mai na Vualiku, ina Tokalau, vaka kina vei ira na wekada mai na yasayasa vaka-Ra, kei na wasewase loma se na ceva. Me na vidavidai me rawa ni ra wiliki vakayadudua na lewe ni vanua, ka wili vaka kina na veimatavuvale ra tiko kina. Na. Vinaka Kemueli, ni o ni vakamacala tiko, au raica na dua na cakacaka levu dou na vakaitavitaki kemudou kina, ena vinakati tale ga kina na lewe ni vanua me ra na qarava na cakacaka, se ena qarava beka e dua na misini. Rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata me baleta na noda raici Viti, na iwiliwili kei na sasaga dou sa na vakarau vakanamata kina qo. Vinaka vakalevu Diu Alesi, e dina sara na tikina qori. E cakacaka levu, cakacaka bibi tale ga. Ka sa tiko voli na ituvatuva koya me na ra qarava na ivakalesilesi. Ka tiko tale ga na ituvatuva ko na kena keirau mai tiko kina oqo me vakasavui na itukutuku me baleta tiko na bibi ni kena qaravi na iwiliwili qo. Ni na kovuti keda tiko na lewe ni veivanua kece sara. Sa qai me vakumuni na itukutuku me rawa ni laurai na vatagedegede ni bula eda sa tiko kina na lewe i Viti kei na vanua se vo tu me na qaravi. Ena keirau na qai vakamacala tiko i muri na veivanua eso ena goleva tiko na veitaro. Ia vei keitou ena valenivolavola na Fiji Bureau of Statistics sa vakacagau tiko na kena qaravi tiko na vakavakarau. Sa ra tiko voli oqo e 150 na cauravou, na gone yalewa. Oqo ira me ra liutaka na kena lai qaravi ena veiyasai Viti. Ni se bera tiko ni keitou na qai dolava tiko na veisureti vei ira era na gadreva me ra na mai vakaitavi, ka ra wili tiko vaka supervisors, ko era sa tiko rawa oqo ra wili tiko vaka area coordinators. Ko na veiumauma lelevu. Keitou sa vida tiko kina na ituvatuva, e tarava yani ira na veivuke, ira na supervisors. E 650 na kedra levu. Sa na qai tiko ira na liga yava ni kena lai qaravi na cakacaka ena veivuvale. Ka vakatokai tiko me ra enumerators. Qo ena veiyarauta tiko ni 2165 na kedra levu taucoko. E vakacaca ya mai na kena keitou vakarautaka. Ka na tiko tale ga na veiwekani ena veitabana vakamatanitu, ka na gole yani kina na neitou kere veivuke. Vakauasivi ena tabana ni veivakatorocaketaki na taudaku ni koro vavalagi, na Ministry of Rural Development. Ka na gadrevi tiko kina na nodratou veivuke ena vuku ni ra tiko na ivakalesilesi ni matanitu, ka ra sa kila vinaka tiko na veiqaravi ena veitikina ena veiyasai Viti, e? Qo wili kina o ira na rokotui, wili kina o ira na district officers, na DO, kei ira na advisory councillors. Ka keitou na gadreva tiko kina na nodra veivuke me keimami veivuketaka vata na cakacaka bibi qo. Gauna cava ena qaravi kina na wili lewe ni vanua, me rawa ni ra na nanamaki toka mai kina ni bera ni qai toso tale tiko yani na veiqaravi? O kila Poasa, de na tiko na itukutuku ni na via vakadeitaka toka vei ira na wekada, me rawa ni ra na kila rawa toka yani ni bera ni dou na qai curu vale se dou na laurai yani ena gauna ni wili lewe ni vanua. Na vakalevu e Dualesi. Na veiqaravi levu saka oqo ena tauyavutaka tiko ena bogi levu ni Siga Tabu na ika17 ni Sepiteba, na yabaki saka oqo 2017. Tekivu tiko na dau vakatokai tiko ena kena vosa vakaperitania na reference period, na reference date. Ia na bogi levu na ika17 ni siga ni vula o Sepiteba. Na kena mataka cake na Moniti na ika18 ni siga, sa ra na tiko o ira na, ko ra na wiliwili mai na veivanua eso ko sa vidai oti, mai na noda veikoro, na vanua tikotiko vagalala, ena noda veikoro vakavalagi, me ra na qai vakayacora na wiliwili ena loma ni 21 na siga, se 30, se 21 na siga, se tolu beka na macawa, me yacova na ika8 ni Okotova, 2017. Na, vinaka vakalevu sara. Au kila ni sa matata na itukutuku ena vuku ni kena ciqomi toka na gauna oqo. Ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakarorogo tiko mai. Vei kemuni na wekada o ni duavata tiko mai ena noda gauna ni Vakekeli, sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Kevaka e tiko na nomuni vakatataro, rawa ni ni qiri mai qo. Rau tiko sara na vakailesilesi sa vakaraitaki tiko ya na tiki ni siga, ka17 ni siga ni Sepiteba, oya na bogi levu, ke balebale na mataka ni siga Moniti sa na tevuti kina na cakacaka oqo. Taro levu e tarogi ni dou sa mai vakaitavi rawa oqo, na Sepiteba, se qai da donumaka tiko yani oqo, Epereli, na Me, me yacova na Sepiteba, kei na cakacaka dou sa gadreva mo dou vakadewataka, Kemueli, ena vuku tiko ga ni tukutuku sa vakadeitaki tiko ena vuku ni tiki ni siga kei na cakacaka ena lako muria tiko yani oqo me yacova na vula o Sepiteba. Na vakalevu Adi Walesi. Na vuna keitou mai, na tiki tiko ga ni veiqaravi, na ituvatuva levu ni vavarau ena wiliwili. E dua tiko na tikina levu oqo na neitou gadreva me keitou mai vakasavuya na itukutuku ni wiliwili. Me rawa ni ra vakavakarau kina na lewe ni vanua e Viti. Ka salavata tiko na neitou vakanuinui na ivakalesilesi ni matanitu ena Fiji Bureau of Statistics ni na dolavi tiko ga na katuba. Baleta oqo e dua na cakacaka bibi levu. Me baleta tiko ni kena vakasokomuni na iveitukutuku kece oqo. Na vuna levu baleta ni na sagai me na vakasokomuni kece na itukutuku. Ka me baleta na vuli, na veika me baleta na bula, na veika me baleta na tabana ni bula, na veika me baleta na veika era sa tiko rawa i vale, na wai e vakadrodroi ena paipo se ra gunu tiko ga mai na tauyavu. Na veitukutuku lalai kece vaqo ena vakasokomuni mai me rawa ni da kila na vanua eda sa tiko kina. Vinaka vakalevu. Dou nanumi tu ni da vakanamata na veidigidigi, e? So dou nanuma ni tiki tiko ni veidigidigi na wili lewe ni vanua. Rawa mada ni dua na kena vakamatatataki vei ira na wekada na itukutuku, na vuku ni gauna e dau qaravi kina na wili lewe ni vanua. Na vakalevu Adi Walesi, na Na veidigidigi e tiki wale ga ni kena mai tomiki na veitukutuku keitou kumuna ena wiliwili lewe ni vanua. Da raica tiko na wiliwili lewe ni vanua e dau qaravi ena veitini na yabaki. Na kena sa qaravi oti na 2007, kena tarava oqo na Sepiteba ni 2017. Na veidigidigi eda sa kila tiko ga vakamatata ena vakayacori tiko ga ena veiva na yabaki. Io, e bibi tiko kina na wiliwili lewe ni vanua baleta na vei kena vidavidai tiko oqo. Na wiliwili lewe ni vanua na veivanua era tiko kina na veiyasai Viti, ya na vanua e ratou tomitomi tale ga mai kina na vakailesilesi ni wiliwili ni veidigidigi, me ratou raica na kena vidai tale ga vavinaka na vanua me dau qaravi kina na veidigidigi, e? Io, e tiki wale tu ga. E sega ni qaravi tiko na cakacaka ni wiliwili lewe ni vanua me baleta tiko na veidigidigi. Vinaka vakalevu sara Kemueli, ena vuku tiko ga ni da raica tiko ga ni na vula o Seviteba na laki qaravi kina na cakacaka. Na wiliwili lewe ni vanua, da kaya mada ni dau kaya dau na vakacurumi ira tiko na kena wasei tale ga vakarua. Rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata, au kila ni na noda raica tiko ga na wiliwili lewe ni vanua, loma ga ni dua na vuvale tiko kina e 10. Sa 10 sara ga ya, dau toso ki na dua tale na vuvale, wili kina lewe ni vanua ya. Se na vakaivei na kena qaravi tiko na cakacaka oqo, ni dau kaya ni cakacaka levu me ra vakananumi kina. E tiko tale na veika eso e vakarautaki tu ena ituvatuva me baleta na vuvale dau na curuma, so ira na vakailesilesi me ra na laki vakatarogi kina, me ra na qai matata kina na wiliwili lewe ni vanua. Na vale vadi walesi, na kena qaravi na cakacaka ni wiliwili e sa veisau vakalevu mai na kena vakayacori ena 2007 kei na kena na vakayacori ena yabaki oqo, 2017. Na 10 na yabaki sa oti a vakayagataki wale tiko ga kina na tikidua, na pepa, me ra vakatarogi kina na lewe ni vanua. Io, na yabaki oqo sa na vakayagataki tiko na monalivaliva se na kena vakasokomuni na itukutuku. Na vakayagataki tiko na tablet. Oqo e na sa tu oti tiko i loma na loma ni tablet na veitaro eso. E viavia toro tiko, viavia gauna oqo keitou tiko ena 196 na taro. Na 196 oqo na taro e vidai tu ena ciwa na vidavida lelevu, e? Na ciwa na ulutaga lelevu. Kena na qarava tiko na lewe ni vanua yadudua, na ka me baleti koya, na nona yabaki, na vanua e vakaitikotiko kina, na tikina, na yasana cava e Viti e tiko kina. Se bera ni gole sobu yani me baleta tiko na e turaga se marama, io, na yabaki ni bula e tiko kina, na ka me baleta tiko kevaka e bolei tu na bula, ka gadrevi kina na veiqaravi, ni na veiqaravi. Vakatokai tiko vakaperitania, people with special needs. Qo na ka ena vakasokomuni tiko mai ni vakatarogi yadudua tiko na lewe ni vanua. Ka na ka me baleta tiko na vuli, me vaka sa vakaraitaka oti. Na ka me baleta tiko na rawa ka vakailavo. Na vurevure ni lavo cava e rawa tiko kina ni bula tiko kina na matavuvale. Matai ni kena iwasewase, kevaka rau a cakacaka tiko na itubutubu se dua ga vei rau, se karua ni kena iwasewase. Vaka tiko me ratou tiko voli ena dua na tikotiko ka rentaki tale tiko ga e dua na, dua tale na, io, me vurevure tiko ni lavo. Ia, karua ni tabana. Na veitaro lalai veiganiti, veiwekani tiko, ka ena vakatotolotaki tiko kina, baleta ni vakayagataki tiko kina na tablet. Na ka ga me na baleti ira na marama. Keitou taura tiko vakacaca ni viavia 65 na miniti ena vakayagataki ki na dua na vuvale. Io, ni tauri tiko ni me vaka o ni sa kaya, so e 10, so e lima, so e tolu. Io, na kena lailai, na kena totolo, na kena levu cake na lewe ni vuvale, na viavia toro toka e dua na gauna na neitou na vakayagataka me na vakatarogi kece na itukutuku me baleta e dua na matavuvale. Vinaka vakalevu Poasa, ni na via semata toka ena itukutuku sa vakadewataka toka o Kemueli ena noda gauna oqo. Au via vakuria ga vakalekaleka na ivakamacala mai vei noqu itokani. Vaka ni kanaka tiko ni na levu ni vanua i Viti, vaka sa vakamacalataki tiko ni rauta toka e 650,000 vakacaca, kei na dui matavuvale 173 vakacaca na udolu. Na cakacaka levu oqo me vaka sa vakamacalataki oti saka tiko, ni na vakacurumi kina se ra na kerekere mai kina me ra mai vakaitavi, rauta e 2,100 56 ko ira mera na gole sara ga vua na veivuvale yadua. Ia keitou sa wasea oti tu na veivanua yadua mera na gole kina. Ya na kena sagai tiko ga meda na wili taucoko, me na kua ni dua e wili vakarua se dua e lutu. Na gauna sara ga tou veitalanoa tiko kina oqo, sa vakamatatataki oti tu na vanua mera na dui gole kina o ira vakayadudua mai na 2156 na ivakalesilesi mera na gole yani. Sa matata oti tu i vei na vanua mera na lai wiliwili kina, na yasana cava e Viti, se na tikina cava, loma ni tauni se na noda veikoro. Sa matata oti saka tu. Vinaka vakalevu vei kemuni na wekada na duavata tiko mai na noda gauna ni Vakekeli. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Kevaka o ni gadreva me na vakamatatataki ni vakatataro mai, rau tiko na vakailesilesi, Kemueli Naiqama kei Poasa Neimila mai na Bureau of Statistics, me vaka ga rau vulagi tiko ena noda gauna oqo, me baleta na noda raica tiko yani na wili lewe ni vanua. Me baleta na veika e vakarautaki tu mai na valenivolavola, ka dau qaravi ni oti e 10 na yabaki, me vaka sa vakamacalataki tiko, ia sa tu vata tale ga kei na kena ciqomi toka na veituvatuva eso e vakarautaki. Dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia sa vakavinavinaka tiko vakalevu ena nomuni duavata tiko mai na wekada ena gauna vakarautaki oqo, ka tu vata kei na noda itavi na lewe ni veivuvale, na noda vakavakarau, rawa mada ga ni na dua na kena ivakamacala, Kemueli, vei ira na wekada era na tiko voli e vale, me baleta tiko ga na nodra rawa ni na ciqoma na nomudou na yaco yani. Au kila ni dua na wekada sa tiko qo, meda rogoca mada na vakatataro. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Naita, au tarogi rau mada ga qori, ko na loma ni 10 na yabaki sa oti, e vica beka na wiliwili kece ni lewe ni vanua o Viti ena 10 na yabaki sa oti? Vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai. Ena raici lesu ni 10 na yabaki sa oti, 2007, a qaravi kina na wili lewe ni vanua. Bau vica na wiliwili lewe ni vanua a tauri rawa mai na yabaki ya? Vinaka vakalevu na taro. Na loma ni 10 na yabaki sa oti, na 2007, na wiliwili ni noda lewe ni vanua e Viti e koto ena 841,231. 841,231. Ena iwiliwili ni lewe ni vanua ena 2007, ka vakayacori sa oti. Na levu ni vuvale e 174,423. Se 174,423. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara Poasa na veivakadeitaki tiko ena vuku ni wiliwili vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai. Kena ibalebale Poasa, ena tubu na wiliwili ni oti e 10 na yabaki, se cava na nomudou vakanananu tiko mai na se bera ni vakayacori na wiliwili, a cava na vakanananu e koto vei kemudou ena nomudou raica tiko na toso ni veiyabaki kei na qaravi tiko mai na wili lewe ni vanua? E vaka keirau sa vakaraitaka oti saka tiko, na dau koto ena maliwa ni veiyabaki ni wiliwili lewe ni vanua, dau tu ni sega ni vakayacori kina na wili lewe ni vanua, dau vakayacori tiko e dua na kena vatavata era lagotaki se na kena vakaraitayaloyalotaki na wiliwili lewe ni vanua. Keitou raica tiko mai yani veivakaduitaki vata tiko mai na wili lewe ni vanua ni yabaki 1996, sa qai gole mai na 2007, me yacova mai keitou nanamaki tiko ina 2017, ina tubu cake tale na noda iwiliwili na lewe ni vanua e Viti. Vinaka vakalevu sara na veivakadeitaki Kemueli, ena vuku tiko ga ni sa raica toka na veitaro o ni a sa vakamacalataka toka me ra nanamaki toka kina na wekada. So na taro ena dau via dredre, ka dau dredre na nodra solia mai o ira na lewe ni vuvale. Rawa mada ga, kila dou na sotava oqo ena veiyabaki sa oti na kena qaravi na wili lewe ni vanua, me baleta ga nodra vakadeitaki ni tukutuku era na solia ena lai cava, ena lai yaga kina vei kemudou ena tabana ni wiliwili. Vinaka vakalevu, Adi Walesi. Dina taucoko. Na veitukutuku vakasokomuni ena veivuvale, dau tiko na ririko, dau tiko na kasami beka. Ni na veitukutuku oqo ena lai wasei se na lai votai tale na buturara ni veitalanoa eso. Au gadreva wale ga meu vakadeitaki ira na wekada ra vakarorogo tiko mai na yakavi nikua ni keimami kece na ivakalesilesi e cakacaka ena valenivolavola ni wiliwili, keimami vauci tu vakalawa na kena maroroi tiko ka taqomaki na veitukutuku vakasokomuni, na veivuvale vakayadudua, na veitikotiko, ka na biu ena kena ituvatuva se na biu ena kena ivakarau me na vakasavui ga na itukutuku umauma. Tukutuku umauma. Ena sega ni na biu me na vakaratakilai se vakaraitaki kina na ka e rawata tiko dua na vuvale mai vua na dua. Me na veiwasewase lelevu ka keitou sa vakaraitaka tiko. Taura mada na 2017 qo, e 1900 taucoko na veiwasewase lalai. Veidutaitaki vata kei na 1600 mai na 2007. Ko na veiwasewase lalai 1900, ia ena vakasokomuni mai na itukutuku umauma mai na vei 1900. Me kilai tu kina na rawa ka vakailavo mai na dua na wasewase lalai kei na dua, na veivanua eso era dau tu kina na qasenivuli, o ira na vuniwai, na veivanua eso e tu kina na koronivuli. Na veitukutuku lalai vaqo ena vukea tiko na cakacaka ni veivakatorocaketaki ni matanitu. Au gadreva wale ga meu vakadeitaka tale na tikina ya ni na sega ni dua na gauna se na dua na tiki ni veiqaravi me na vakatakilai kina se me na vakaraitaki kina na veitukutuku lalai dredre ni dau soli me na vakasavui ena dua na gauna ena vuku ni tou veiqaravi. Vinaka vakalevu sara. Dola tu na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Vei kemuni na wekada ni gadreva mo ni na vakatataro tiko mai me baleta na vakavakarau ki na wili lewe ni vanua, rauti kina na vakailesilesi mai na Bureau of Statistics, Kemueli Naiqama kei Poasa Naimila, ena noda gauna ni Vakekeli. Raici tiko ga yani na vula o Seviteba, o ira na kena vakailesilesi. Dua na wekada sa tiko qo, da rogoca mada na taro. Na gauna ni Vakekeli, sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Drau vakaraitaka tiko ena vuku ni le 2000 vakacaca o ira era na qai qarava tiko yani na cakacaka oqo. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, taroga tiko ga naita. Vakacava kevaka me tiko vua na noqu vale e dua na tamata e lako mai vua na dua na yasai vuravura, sa mai tiko e noqu vale, sa mai dede tiko, mai cakacaka tiko beka. Ia sa bera ga ni lewe ni vanua, e. O koya oqo ena wiliki tale ga vua na iwiliwili oqo. Ia, matai ni taro ya. Karua ni taro. O ratou oqori e matata tiko vakavinaka vei ratou na iwiliwili kece ni tamata era tiko oqo vua na veiyasana. Vaka tu oqo na iwiliwili ni tamata ena iTasili, e Nadroga. E matata tiko vei ratou na iwiliwili kece ni tamata era tiko vua na loma ni dua na yasana. Kena levu naita. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro, kila ni drau sa toro toka na veiwekani na taro e ciqomi toka na noda gauna oqo. Poasa, ni rawa ni lesuva mada ga na vakanananu e kau koto mai. Vinaka vakalevu Adi Walesi. Na cakacaka levu oqo ni wili lewe ni vanua, vaka keirau sa vakamacala toka kina na noqu itokani ni na wiliki kece sara o ira na lewe ni vanua e Viti, ko ra tiko e Viti ena gauna ko a yalataki tiko ya, se na reference period na ika17 ni Sepiteba, e wili tale ga kina o ira na vulagi mai. Vinaka, tiko donuya na gauna ya. Vinaka vakalevu Poasa, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli, na dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko na gauna ni Vakekeli, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na noda gauna oqo, sa dola tiko ga na talevoni kevaka ena tiko na nomuni vakatataro me vakamatatataki vei kemuni na veiqaravi ni Bureau of Statistics, me vaka rau vulagi tiko kina na wekada ena vuku ni wili lewe ni vanua na qaravi tiko ena Sepiteba, sa dola tiko na talevoni ena gauna oqo. Lesu tale mada ga, au kila ni da kidavaka tale mada na wekada, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka Ratu Alesi. E dua tiko ga na taro. Vei keimami na tiko qo i na koro, keimami gadreva tiko na veiqaravi qori, so vei keimami, keimami sa tu qo i na koro, sa biu mai na cakacaka. Keimami sa mai veiqaravi tu ga qo i na koro. E vakatarai me keimami na cakacaka tale ga na veiqaravi qori. Na cakacaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai, oya na kauwai e tiko vei ira na rairai sa vakacegu tiko mai na cakacaka ena vuku ni nodra rawa ni na bau veivuke ena vuku ni kena qaravi na cakacaka ni wili lewe ni vanua, Kemueli. Vinaka Diwalesi, na gauna ena soli tiko mera na biuta mai na nodra vola ni kerekere na veilewe ni vanua era nanuma ni tiko vei ira na kila ka, ni tiko tale ga vei ira na veika eso e gadrevi. Ena vuku ni kena qaravi na cakacaka ni wiliwili, e? Me vaka au vakaraitaka tiko ni na vakayagataki tiko na tablet. Oqo na gauna vou ni kena qaravi tiko na wiliwili, ka na laurai vata tiko me veiganiti tiko kei ira na lewe ni vanua era na gole mai, mera na mai qarava tiko na cakacaka. Io, ena qaravi tiko na vuli. Me vaka na kena ratou sa qarava tiko na 150 oqo. Na dua tiko na gauna ena soli tiko me qaravi kina na vuli, mera kila vakavinaka sara na kena qaravi na wiliwili, vakayagataki tiko kina na tablet. Ka au via vakadeitaka ena soli tiko na galala. Ena biu tiko yani na veigaunisala kece sara na veisureti vei ira era via gole mai, mera mai vakaitavi na wiliwili lewe ni vanua. Na kena tarogi tiko mai na taro ya, e dau tarai ira vakatabakidua o ira na lewe ni vanua ka o rawa ni kaya o ira sa cakacaka oti, se o ira na itabagone, se na raici vakaevei na vei ira na wekada era na toka oqo, era na gadreva mera na mai veivuke mai na 2000 ko e dau na qai tauri ira mera na qai vakadewataka tiko yani na itukutuku ni wili lewe ni vanua. E dua tiko, vinaka Diwalesi. E dua tiko na yavu keitou dabe tiko kina vei ira sara ga era tiko ena vanua na lai qaravi yani kina na wiliwili. Vei ira na so era na sa biu vuli, ka tiko vei ira na ivola, ra sega tu ni cakacaka. E so era sa cakacaka tiko mai ka sa mai vakacegu. Na veika oqo ena tiko yani na kena yavu ni keitou na gadreva mera na mai qarava na wiliwili. Se mera mai wili tale ga mera vakailesilesi na kena qaravi na wiliwili ni lewe ni vanua. Vinaka vakalevu sara. Me vaka ni na vakayagataki tiko na tablet, ena, o kila oqo ena dua na iwiliwili ni tablet ena vakarautaki. Da kila tale tiko ga ni de mani yaco, au kaya ni na sega ni yaco, ke mani yaco me na, da kila na mona livaliva, so na gauna e rawa ni dau takoso kina e so na leqa vakalivaliva. Tiko na veika e rawa ni muria se me dau sasabai tu ena vuku ni kena qaravi na wili lewe ni vanua mai na vakasokumuni ni tukutuku. Na vale Diwalesi, na cakacaka ni vakavakarau keitou sa qarava tiko mai na ivakalesilesi ena valenivolavola ni wiliwili. Keitou sa via tarai Viti kece. Vakavo tiko ga na wasewase na tokalau na veiyanuyanu. Koya keitou na qai goleva tiko yani vakamalua ni se bera tiko yani na gauna bibi ni wiliwili. Io, ko na kena keitou sa qarava oti tiko mai na loma ni vanua, e Vuda, kena veibaravi, na yatu Yasawa, i Navualiku, i Taveuni. Keitou sa lai vakatovolea mai kina na kena vakayagataki na tablet. Ka laurai vata tale tiko ga kei na veika e gadrevi ka ganiti me salavata tiko na kena dina taucoko ni na tiko na vanua na lai malumalumu kina. Keitou sa vakaraica tale tiko ga mai na mape sa solia tiko rau na sa vakaitavi tiko na mobile, o na Digicel vata na Vodafone, na vanua e tiko kina na nodratou kaukauwa, kei na vanua eratou lai malumalumu kina, vanua rau dau veisoli kina, kei na veivanua tale eso keitou sa sarava tiko ka raica me kakua ni dua na leqa me basika ena gauna ni wiliwili. Keitou sa tiko tale ga na ituvatuva na kena tu vakarau tu na ka sa vakayagataki tiko oqo na battery, ko me vakatokai tiko na power bank. Me rawa ni veivuke tiko vei ira na ivakalesilesi. E cakacaka bibi, cakacaka levu. Keitou sa qarava sara tiko ga na veivanua me na kovuta tiko yani kina na vagataki ni tablet kei na ka e gadrevi me na kena ka me salavata na kena qaravi. Na vakalevu Poasa, ni na via tomana na vakanananu ya ena vuku ni vakamacala sa vakamacala tiko kina o Kemueli. Ia, vinaka Adi Walesi. Ia 3000 vakacaca tiko na tablet ko ena tauri na kena vakayacori na qaravi na cakacaka levu. Vaka sa kana ka oti tiko na noqu itokani, sa qai vo toka ga qo na iwasewase na tokalau. Me keitou na sikova yani ena loma ni vica na vula mai qo, me tarai mai na kena veitukutuku kece sara, na vanua e kaukauwa kina, na vanua e malumalumu kina na veiqaravi ni mona livaliva, kei na kena sagai tale tu ga me laurai se i vei na vanua e luluqa, e laqa toka vakalailai, me keitou tovolea me keitou na bonata rawa toka yani qo. Me na qai yaco mai na ika17 ni Sepiteba, me keitou sa tu vakarau tu ni keitou rawa ni qarava na cakacaka levu qo. Vinaka vakalevu sara vei kemudrau na veiwekani. Au nanuma tiko na wili lewe ni vanua. O ira tale ga na luveda era veiqaravi tu mai vanua tani, e dou na tarai ira yani me vaka ni dou vagauna na nodra na biu vanua, ra lai qarava na cakacaka se gade ra lesu mai. Ena vaivei na wili lewe ni vanua me baleti ira? E baleti ira sara ga na tiko voli ga ena noda vanua ena gauna ni wiliwili, e dou na tarai ira ena vuku ni tikina oqo? Na wili lewe ni vanua ena ika17 ni Sepiteba, e baleti keda sara ga na tiko oqo ena noda vanua. O ira sara ga na lewe ni vanua e Viti ra tiko donuya ko na gauna ni wiliwili. O ira na tiko mai na tokalau e loma, o ira na luveda ra qito tiko mai valagi va na veikalavo lelevu, o ira na veiqaravi tu va na so na veikabani, e na sega ni tarai ira tiko na veiqaravi levu oqo. E tarai keda ga na tiko ena noda vanua, vaka kina o ira na noda vulagi era siko tiko mai mai na veimatanitu, ra dau gole tiko mai vagade va na noda veiotela, va na veibure ni vulagi. O ira tale ga oqo era na wiliki tiko ena gauna ni wiliwili. Sa dina. Au kila ni sa na matata tiko na itukutuku. Vinaka vakalevu sara na ciqomi toka ni gauna oqo, na gauna ni Vakekeli. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ni sa bula vinaka. Ia, e bula vinaka tale. Ia, Ratu Vale. E dua tiko ga na, au a taro yani baleta na veiqaravi e vinakati. Ia, mai cavuka tale na talevoni oya. Dolavi tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Dua tale mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. E vakavinavinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na wekada ni otioti ni wasewase ni Vakekeli. Au vakavinavinaka tiko vei rau na veiwekani na matata ni tukutuku erau vakadewataka tiko me baleta na wili lewe ni vanua da vakanamata yani kina ena vula o Sepiteba. Mai na Bureau of Statistics, rau vulagi tiko kina na veiwekani. Cava tiko ga na veitalanoa oqo, au kila ni dua na ituvatuva levu dou sa tuva tiko ena gauna oqo me yacova yani na vula o Sepiteba, ka vakadewataki tiko na itukutuku ni kena vakamatatataki tiko ga vei ira na lewe ni vanua, na veika dou nanamaki toka kina mai vei ira na veivuvale, vaka kina na veilewe ni vuvale se na veitikotiko, na veikoro dou na taleva yani. Na tauri mada ga e dua na wekada oqo. Ni sa bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Au rua ga na noqu taro. E vakatakilakila cava kina ni na raica vei iratou oqori ni ratou gole mai, kei na ikavua, e dua na ilavo kina ni na solia ni ra dau lavaka mai. Aya. Sa tauri beka na itukutuku kei na taro e tarogi tiko mai ya, Kemueli. Vinaka vakalevu na taro. Na vakatakilakila era na dui daramaka tiko yani na ivakalesilesi ni mai na valenivolavola ni wiliwili na ID card. Koya na kena na vakatakilai tiko kina na kedra itaba, na yacadra tale ga, yacadra ruarua. Vaka kina me, kevaka era via raica na dina ni kena qaravi tiko na cakacaka, me ra raica tale na daku ni ID card, e tiko kina na gauna cava ena cava tiko kina na veiqaravi. Io, koya na vuna me na vakatakilai tiko kina o ira na gole yani, e? Na kena ikarua ga ni wase ni taro, e sega ni dua na ka era na lai va, me ra lai sauma, se dua na ivakacavacava beka. Era sauma na lewe ni vanua. Oqo e itavi sara ga ni matanitu na kena vakasokomuni na itukutuku me baleta tiko na lewe ni vanua yadudua kei na wiliwili ni veivuvale era tiko kina. Vinaka vakalevu sara. Ni sa na qaravi oti e dua na vuvale ena vuku ni kena sa wiliki oti na nodratou vuvale na lewe ni vuvale, e dua na ivakatakilakila tale, au kila ni au vakasamataka lesu e dau tu na ivakatakilakila e biu tu ena mata ni katuba. Ena yabaki oqo, nomudou sa vakanamata tiko yani kina na tabana ni veiqaravi na wili lewe ni vanua? Vinaka, keitou na, e tolu na cakacaka keitou na cakava tiko ni sa mai cava, e? Matai, Adi Walesi, sa i koya na kena biu tiko na ivakatakilakila ni sa qaravi na wiliwili, na kena ikarua na taba na vale, ena taba ena itaba. Na kena ikatolu ena biu ena GPS. Koya e vakayagataki na satellite me rawa ni laurai na vanua e tiko kina na itikotiko. Baleta tiko na vuna ni na vakadeitaka tiko na GPS ena vanua mai taba yani kina na vuvale ya, ni keitou na wilika na iwiliwili ni vuvale me veiraurau kaya vata kei na iwiliwili sa qaravi. Sa qaravi oti mai, e? Ia. Koya e tolu tiko na tikina keitou na mai vakacavara sara kece kina na itaba, na itavi. Dua me taba, kena ikarua me biu, me vakayagataki vua na satellite, me laurai na vanua dina e tiko kina na vuvale. Na kena ikatolu na kena biu na ivakatakilakila ni qo sa qaravi oti na wiliwili. Vinaka vakalevu Poasa, au kila ni o ni na via semata toka ena vuku ni vakanananu ya. Vinaka vakalevu Adi Walesi, me vaka ga na veiqaravi keitou dau vakaitavi kina ena vica na veiyabaki sa oti, wili lewe ni vanua sa oti, vata e vica tale na vakadidike e dau vakayacori. Dau cava tale ga na kena qaravi e dua na vuvale, sa qai dau kabiri i mata ni katuba e dua na vakatakilakila ni sa qaravi oti tale ga na veiqaravi ya. Vakuria toka ga na tolu na ivakamacala sa vakatakilakila ni sa oti dua na vuvale. Sa qai kena mai vakacavacava tale ga na kena kabiri toka ina katuba ni mata ni vuvale e dua na sticker. E vakaraitaki tiko kina na neitou, na logo beka ni neitou vale ni volavola. Sa qaravi oti na cakacaka. Sa qaravi oti na cakacaka. Vinaka vakalevu sara vei kemudrau na veiwekani, mai vakacavari mada ga na veitalanoa, au kila ni na tu na vakatataro, na gauna dou na qai biuta yani kina me ra nanamaki toka kina na lewe ni vanua ena vuku ni nodra rawa ni na vakaitavi ena 2000 vakacaca lewe ni vanua me ra na qai vakacuruma na veivale. Mai na gauna oqo ki na vula o Seviteba, na nomudou veivakadeitaki tiko ga vei ira ena nodra vakarautaki ira mai na veika dou sa vavarau tiko kina na valenivolavola ni Bureau of Statistics, Kemueli. Vinaka vakalevu Adi Walesi, au taura ga dua na gauna oqo meu gadreva meu veivakadeitaki tale. Oqo e dua na cakacaka bibi vakamatanitu ka keitou tiko kina na kena ivakalesilesi, na kena wiliki sara vakamatata na veitukutuku. Vakaperitania e vakatokai tiko na theme ni census na yabaki oqo na Be Counted, You Matter. E vakaraitaka tiko na veitukutuku vakasokomuni mai ena veivuvale kei na veilewe ni vanua yadudua, e bibi. Baleta me rawa ni kilai tiko kina na vakatagedegede ni bula eda sa tiko kina. Me vaka au sa vakaraitaka oti tiko. Ena mai biu kece vakaumauma na veiulutaga eso, ena qai mai dikevi tiko kina na veivakatorocaketaki sa qaravi oti, kei na kena se vo tu me na qaravi. Matanitu veiliutaki, se dua na matanitu vou ena lako mai, e tarava, se mani veisau na veimatanitu e lako mai, qo na yavu ni vanua era na mai tekivu kece kina na vu ni cakacaka ni veivakatorocaketaki. Ni ra via raica na ka me vakatorocaketaki na tabana ni vuli, ratou na raica ga mai na ka e vakasokomuni mai vua na wiliwili lewe ni vanua. Na ka me baleta na wai, na ka me baleta na bula, na ka me baleta na vakau itukutuku se na cakacaka ni veivakatorocaketaki me baleta na baqe. Oqo na yavu ga oqo era na dabe kece kina me ra tekivutaka na nodra cakacaka na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Au kaya tiko kina ni bibi na nodra vakarawarawataka na vei keitou na ivakalesilesi, na kena gole yani, kena dolavi vakarawarawa na katuba me keitou vakasokomuna rawa na itukutuku bibi qo. Vinaka vakalevu sara. Kemueli, Poasa, mai tinia mada ga kina naba ni talevoni mo ni veivakadeitaki toka ga kina ena gauna oqo. Na vakalevu Adi Walesi. Vakavinavinakataka na kena mai soli tiko na gauna na siga levu vinaka nikua ni rau mai vakaitavi tiko me baleta ga na veiqaravi levu na vakayacori tiko ena vula o Sepiteba. Vei kemuni ga na noda na lewe ni vanua ni vakatataro tale tiko mai, ke sega ni saumi eke na nomuni vakatataro, e dola tu na neitou valenivolavola. E va na neitou valenivolavola e tiko ena noda vanua. E dua e tiko eke ko na valenivolavola liu, na kena ga naba ni talevoni rawa ni da veitaratara mai kina, na 3315822. 3315822. Tiko tale ga e rua na tabana rau tiko mai na yasayasa vaka-Ra. Vei kemuni mai na yasayasa vaka-Ra, e tiko na vakatataro, tiko mai Nadi, dua na kena tabana, na kena naba ni talevoni da rawa ni veitaratara kina, na 6705959. Vata kei koya tiko tale ga mai Ba, 6673722. 6673722, kei na kena ga mai na vualiku, qarava tiko na vualiku, tiko mai Labasa, na naba ni talevoni ga ratou rawa ni tarai kina, na 8813188. 8813188. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu vei rau na veiwekani mai na Bureau of Statistics, Kemueli Naiqama kei Poasa Naimila, ena vuku ni tukutuku ka vakadewataki tiko yani me baleta na wili lewe ni vanua, na kena laki qaravi tiko yani ena vula o Sepiteba, nuitaki ni da na tu vakarau kina. Mai cava na noda gauna ni Vakekeli, me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai. Kalougata saka tiko, ni sa moce mada.